Money still dey Facebook like that o. But at least, bad as e bad, Vital Emeba. Wetin you dey talk for Vital Emeba? If your payment settings is not working, what are you still doing on Facebook? A goddaughter, Emi go remote. As arresting no wa, Emi go remote. Godfather, Emi go remote. Vital Emeba Facebook. Vital Emeba. Kakoi, ewe ni me. Share this. Akofe wodo, ina we yabo. Omo, ade. Yo. Bedozuo, because when you were depressed. Shit. Omi gbogbo okoyame. Unless why? I was the one consoling you. Aye. Consoling you. Aye. Buzuo yo zuo, they love you, trust me. But I don't care because I see you as a depressed woman. No, I no fit mention that. Okwo nemo do mi no gbe jẹ we. Okwo no ma gbe wu wa ni no gbe. Maybe miracle. Please, guys. Another, this one. Share this Tell me, video. this, go and give me water. Any no way. Share this video. She must be depressed. That's what you're supposed to. That's the reason why. You know what I go here, I see a kegbe. Omazuo has started Shoroti again. Magamawe. You know what you boss here? Wa with Facebook now. I wish I know. Say Omazuo lost the monetization. Yeah, the big when you. Na two ways. It's either I yo ignore you or I go yo dey beat you every blessed day. I go dey use you dey make money. You no go dey use me dey make one naira. Because of Pepe Enogie now. Ivie, where everybody knows say no be small pikin. Ivie senior me. Ivie wa di me. E get people wey you see. Forget saga. Ivie wa di me. Yes, Ivie di me. But Omozuo ma di me. But now, Omozuo Rika where Ivie my daughter. Because of the way you take bring down yourself, even when me and you be friends. Ma we na ga save you. Me we gbe another way there. To bring you down like that. Because where you go comment put. Eko better ma gwan yo. Eko better ma gwan yo. Because why? Kobete is very smart when it comes to that kind of thing. Very smart. No, Omozuo ya won Kobete ne de gbe gun yegwa. Obere Kobete ma de gbe gun agodo. Omozuo te Kobete that is say. Kobete tell Omozuo say. Na be you are balance for Omozuo. Omozuo come across the form. Na me bear land by myself. Na ina wa re, ma ina wa re wa. Me this one you dey go. Na me be that presenter wey know how to enjoy himself. I can sacrifice 2 days. I can sacrifice 3 days. I no come outside. Now no me say e no dey okay. I just dey okay. I bam. But based on say if I egweja ye fiji, wey some presenter no take the rest A to Z. E may be me by presenter na ba moment there. If people must work. Be Kobete, yeah, Vani. Yeah, here where I mumu. Message to this. They must do video every day. But my lovers can bear me witness that investor no dey use weekends till dey play. You see the social media wey we dey do so. May God give us long life o. May God not let person do man of all. People will move to another place entirely. They go dey carry their phone for there. So sometimes you have to give yourself rest of mind. Who dey shout the way I take dey shout? Real saga o. I go video. E no dey. Why I dey shout? For my lovers to be happy. Ni I make it now argue. But me wey dey do the shouting, sometimes I need relax. Sometimes I need rest. This is why if I don't enjoy myself, when I remember Vanna, if I remember Vanna, Iye Kevin cannot give that to Omozuo till he kpai. The enjoyment is luxury. Me ye la ni gba go ya ni. Ẹ̀yin náà ya go le native o mo pa na mo gba. E o yi to ya gun a. Ivie, amana tamu we. We ma e wo ma keke nu we a comment yo Omozuo. Awe pepe de donation we de yo. Una ati e na donate. Do o nu rigo ni biekani. Uma tie. No we yo mo e la dia nu rigo ne. Una ya le platform. You use You give glory to Omozuo for a platform. Why no call you daughter? Why no call you daughter? When you be say put donation for ground, you no really yo. Tell me why no call you daughter? Ihede, Omechi we daughter say, he get where go reach just you have to a last born. Because why? You position yourself to that area. You are an old presenter on your cyberspace. For you to call one of the people where I swear for, because you tell me, Annie, may you tell them, say, make they bring account, may you bless them. You go give Omozuo glory for a platform. Because you think say, your own be say, I don't know, my nyata. I don't know what I want to talk about you. It be when you know, my nyata, my way. I don't know what I want to tell you. Person wey insult your own godfather wey make you una get problem. When he beg God with donation no mark here. Now you give a glory. You give him that glory. On your damn save. I'm not telling you not to donate. It's your money. But which the platform you are not donating now? No, not be only Omozuo platform you for come dey comment. If a Murphy face wey be Ogloba dey live video, ya agbeyo eh. What comment is say? What comment is say? Why no humiliate you? Why no bring you down? Tell me. Imagine you now go, you go for vacation. Omozuo me be no ya pa ya wore. Wa le lo wa kia, wa mege wa ya stop. Say, may I stop for here? This person not got to be my friend again. Ya gbe yo, you write down my, write down my. Oh yes, you are. Once she become another useless animal again, I will treat you like one. Ivie, wa baby na 51 oga. Eza, upegbe, epe. Ìwọ ni kí ìyá rẹ ọkọ ẹgbẹ́ o. Ah, Jesus. Somebody dey lie, sha. Somebody dey lie. Vera Benjamin, I no dey here to come saga with you. But I need to tell her where you for still dey lose guard. Because the truth have to be said. If your mom was like Facebook, almost no guana. If your mom like Facebook, bad as it bad, if you dey collect money every month, abi for a Facebook. Almost when me almost when me go, ya me pe ban you know that. No salobo na blessed Don Prince. Then Don Prince behind na ya eti agwale gbe video ni e. Because if I sometimes now they look almost what ito we ige gmesu gmesu ige. Maybe the time we take us no dey see money. Ige beg ige beg on. Family, I do this one. He like dey make me dey feel heat. Oh, silly things, God. Only you. Busuoyo love your atrocity. Now, when I see the reply we you can't give am. When I see you, when I see the way you cut it clear the air. Oh. My people. Ah, he say Ivie, this account, so e no dey go. And that account, I say, I will send Go and meet mama. something to these children. Please send me their account. And which he did. He sent me the account immediately. And the next day, I dey travel. I dey go Croatia. When I dey Croatia, I not because I no get online banking. Because I never do am because the thing no really interest me like that. So I no fit do am. I send no after I come back from Croatia. As I come back the next day, I travel again go Belgium. Now message to latest update. I tell am say latest update, my brother. That thing wey I tell you that day, I never do am. I even tell latest update the day wey I call now, the day wey I carry Vera children come out with their situation. May God bless him. Anyway, I tell am say I go put the money If I do am, abeg no talk am come out. If you don see am, if you talk anything, no talk am. Share this video, guys. So when I come reach Belgium, I come send the latest update message say, my brother, I dey holiday, I travel now. Wagae, wagae. But the thing be say, if I reach house, I go do am. After that day wey I send latest update, that message, about 3 days or 4 days interval or so, if I'm not mistaken, then this Frank was on live. He brought out another account number of Vera's children. Why they listen? And that same day, I wan do the money. No be me wan do am direct because I no fit do am direct because why? I no get what they call am, what's it called? Online banking. Wey I fit take do am for tap tap or whatever. So somebody did it for me. I gave that person money, that person did that money. Please, guys, share the video. As the person dey try to do am, the person was sitting right beside me. As the person dey try to dey do am, he say, Ivie, this account, so e no dey go. And that account was, I know if, oh my God, if I fit remember the account, whether na the, I don forget the name of this thing, whether na Bam Bam, I no know, I no fit remember, but no vex. Me, I no go lie. When I no vex, say my voice crack. Na the way I take dey feel this morning when some kind stuff wey happen, you know. So I no fit send am. The person no fit help me send am. You see where Ivie for dey lose guard. You see where Ivie for dey lose guard. He say no. You see where Ivie for dey, you see where Ivie for dey lose guard. Hello, my people. Una good evening. So, immediately, Frank Victor was on live. I see am say he bring out another account number for the children. Awegi omo, awegi wu. As he bring out the account number, I copied it immediately. And before that day, I don already do advert for Vera. The advert wey I do for Vera, I shared it to all my contacts. Listen and listen very carefully. Frank Victor, Uwe Wazuo. You wan feel relevant for me wey bring you on social media? Uwe Zuwa. You be rat. If you know say na you bring this mugu come media, then you go dey act from today to that thing wey you do, wey you talk come out now now. Wega ewu go must go na gele ladi, then begin to act as a leader to him. While you go Gioma, only ya copy it from your any. If you don't know today, no. Shebi don go declare you enemy now. And now you first declare this mugu enemy. Say, me anybody, no anybody wey go settle na two. Nenemi, nenemi. When the saga pack ube. But after all those saga don come down, when akpa, oya agbeyoyi. What do you expect? He must talk to you anyhow. He must call you his daughter because why? If for you to dey behave as a godmother to her, you can't dey behave as a goddaughter. Because a exact unyi a goddaughter unyi in there. Amozwo. Which is not supposed to be so. Yes now. If you want give her, if you want give Nimwebogbe money, you give Nimwebogbe money without involving or giving the glory to Amozwo. I said down to type Facebook now. Utinye, you dey call am. Some people are calling you Utinye, oh, Irewa. It might be true, it might not be true. I don't know. Yet it will matter now. Oh, oh, oh. I see, I say you be small pikin, na small pikin dey worry you. Okay, but when You dey feel me? I did an advert for Vera. Share this And I video. shared it to all my contacts on WhatsApp, Guys, share. which I never deleted, I never blocked Frank. Share this And video. he didn't block me as well. So I shared it. So I see the live video. Nimwebogbe. That's I see the account. Ah, I just entered the live video. I just Carry the account. Give the person wey dey help me dey do am, abeg. Since that one you say, that one wey you first dey try to do am to, e no go. Abeg, try this one. As the person try am, e go. I send it out. Just to know say, okay, na Frank platform, I forget the account number. Though I don forget am, latest update don send am to me. No be say na he send am to me by himself o, na me ask am. But that one wey he send to me no go. So I shared it out. You understand? Which all of una dey for live video that day wey Frank, I was there, I was watching. To some time, to some certain time when I come comot because the person come do the thing, I was very happy. Say, okay, the thing don go. Na so e take happen. Wey be say Frank come dey say, if you send me advert, I no send Frank. No be only Frank I send that advert. What happened? There was a video of an Ohioba called, I believe 30 to my WhatsApp contact. Click. I share am to about 30 or 20. No, I believe 30 to my WhatsApp contact. I share that video to the WhatsApp contact. There is a man called Frank. Frank. I stored Frank number with Frank Victor. I was so, in fact, as I share that video finish, there is a man I respect so much called Frank. I called him immediately. Hey, Frank, Ugwezua, wetin dey worry you? You feel say, well, why like that? We hear call him, eh? People call you, you want to come raise yourself as wetin you no be, I be wetin. I called Frank. No be the same Frank, oh. If you no know wetin e do you, e use am bring you down for Ekobete. E use am bring you down for your lovers. E use am take bring you down for people wey be dey look you like better person, make dem no dey look you like better person again. In fact, e use that thing take bring you down. Also now we do time when we Edowe, now me and you get the same godfather. Me ya teni me tana. Eti mati ni ata. Now, obi are life ive vogo tana. Uya gbe yo ya ele. Ose mo tai. Omo no yo mozo wo se. Relax. As time goes on, you know say na one na you take do friend. Ewe. Ewe sa. You go explain tire, no evidence. I have like five or six Frank on my WhatsApp contact. I didn't even look at it. My people, you are told it. Last night, as I call, e no pick. I rest. I say, ah, maybe a bad day busy. Today again, I call am again. E no pick. Wetin dey happen? Till today, my people, till this minute, I no even know say na Frank Victor I dey call. Because you know say when you store names for your WhatsApp contact, sometimes you don't even need to store am. The name wey that person take dey for contact, wey take dey for WhatsApp, na e go just store for your this thing. Like me now, for my WhatsApp, I write am even on my swag. You must not store my name. So long you get my WhatsApp contact, if you just click am, e go appear even on my swag. You know, till this minute, till I come see say Frank dey round, dey talk say, "If you stop calling me," I was so like, "Oh my God." I went to my WhatsApp contact again and checked the Frank I called. Before I come see am say, "Na this Frank o." I get Frank for Italy. I get about how many Frank for Germany? I get Frank for Nigeria. I no even know, my people. Wetin go make me call? Now you cause all these things to yourself. Oh. Na you just cause my old time paddy. Wo wa se na yegbo egbe ito ori ma we. Duma ya gbe yoro mozuo. Egbe wi na ge sunu. Ege te egbe wi na yoro. This thing, believe me or not, this way you talk so some people will believe you, while some will not believe you at all. So this is medicine after death. Thomas Womedota, where you got you where. You want to tell me now that since you take call that person, you no come detect and say no be your mother you call. Iye te, me, me, o. Ute a una ya liwe. I, uwa pagbe. Uwa pagbe. You go your own platform, you go your the yelan. Because the saga e no get we or e dey talk another thing wey no be your own, wey no be your co-better. Wey wa agbe yo e, you forget yourself. Call sister. Sister call. Frank. Share this video. Kameka, eh? As una see me so, eh? If you do anything, Please I share, talk share. to you. If I know phone you may call me. But to carry my phone, call Frank for what? Frank, if to say you no be fool, as you come see and say you see my number, say if here they call you, you for pick now, make you see what I tell you. Say, "Na you, no vex, I no know." Una wan you use everything take gain popularity. Okay. Una wan you use everything take climb up. Okay. Me, I never pick better person for finish or call better person. Frank, upon all the things wey you do, na me wan come carry my phone call you. You dey dream. Who were ya? Upon all the things wey you do, na you wan come carry phone call am. Whether you dey craze, dey talk yeah. But we comment your platform. But many platform, okay? You know that he has committed something to your loved one, to your godfather. You know fully well where dano babeno. Yeah, tell me social media president will do it. Pa settlement in I understand. There are people you settle with. There are people you don't settle with. Not be a force. How do you take comment for person? You see the way you take laugh for your head. Me myself, I have to be sincere too now. When the cat I see, today to support TV. Today to support almost one no. But may I tell now what happen here? And they pray, and not follow bad person waka. Omozuo na very smart person. It takes a smart person to know a smart person. That's why me and I no dey in good terms. Of course, yes. Now, see the me no say if you no carry phone, call Omozuo. I know. Yeah, to Omozuo Tori. I know. But you know why Omozuo use that thing against her? Oh, if you write her for comment section for me. You remember when the saga Epa Kobe, if you fall out with him? After that saga, if you know Yagmoyoi, oh, what man? Oh, yeah, yeah, way. It must still be true say if you call am, but you no know say na the Frank wey you no suppose call, na you go call. Na two ways. If e be say you call am, if e be say you no call am. According to wetin Ivie dey explain now, be say no be that Omozuo, no be be one call. Gele gele no be only one they dey call Frank. But Ivie okoro wo ya nigbe. You see all these things wey Omozuo take dey accuse you now say waka man na iti omo na settle him Ivie. You caused it. You caused it. All matter now waka me no generate even zuwa ito le zakwa. But he used it against you because you dey comment for a platform. Ona we mi ya we na. Dire ni ya te ni no re na ni ma na believe. Ona who call him. That's why I say it is true that you called, but you don't know say na him. So I pray make this one now, make you still use and learn. Make you know why you no dey comment for my own. Because me and you no be friend. Me and you no be friend. And we can never be friends. That one I just fact, that one I just certainly the best between me and you. My way where things and go out see. But as far we have same Godfather, oh, you may now that one I tell you with the talk put. So Baba children ring. I dey drop her. Those are snap picture finish. Eringi. Very boy. Children ring. Why don't want the picture ring nigga? Ah, they get children ring now. Never see her. Mami. Worry, ya true no now. Ya true no. Mami. Mami. For real life. TikTok. Ya true no na dey live you now. Children ring. They get ring o. She say children ring. I think this one have to use say children ring. You understand? Omozo na igagwali no way. Because why? He don already see and say, Ugmeyoyi, Ugmeyoyi, Ugmeyoyi. Yeah, they wear face cap for native. Mo wa wear. I mean, we near you. I can wear face cap on native. I can wear native on face cap. So, ogo ni mo wa so ni aye, any art dress, ma can wear. Wa me ye. As long as you see me dey dress, wear cap on native. Nonsense. All right, let's go. Are you mad right now? You call yourself say you be man. I be man of the name, which you are not. You begin to carry fake rumor till now you still dey carry am. Me and my boyfriend, we no dey again. Are you mad or something? Are you mad? You no bring out proof say me and my Owigbo no dey again. Mama Nusuwai. Shit. You dey carry the rumor, I just look at the holiday. All of us, Ivie, Owigbo left Ivie. After all, you first carry music come out, which was lie. You say girl go give my man, which was lie. Now that you dey shout, Ivie, oh, now, even though say, for instance, say me and my man no dey again. Now what kind big deal? Now he disvirgin me. How much more say me and I dey, you wan come dey carry am as rumor? To see am say you be real mumu ozuo uhin. The time when me and you take dey talk, you begin dey talk nonsense. The girl picture where I say you go comment love, you go dey carry am dey talk, which means you no be better person. Woman agbon wo pia. Because I know a lot of things when I know about this thing wey you dey talk now. Now you take saga Omozuo before, but after the saga call, una ye ya agmejo. Una ye ya agmejo. Now, after this one now, the who ya agmejo ma, because now you will go right put. Also now you ya no not I mean no matter my way, because you went there to go and do what you want to do. Now you live here, you have to. Now, how do you want people to believe in a woman TA or TA? Better when all alone way. He had smarted you. You give the same Ozuo glory. Well, your money join money wey you take donate for. Ni mo ebo gbe. Ni mo ebo gbe dey alive that time o, because lege lege ike wa money. Ni me mo ebo gbe update. Moment ti oni nu rigo gi ni mo ebo gbe. Una ya rigo no meme. All in the name of where una wan your pepper Enogie. Una wan make Enogie dey see una according. Me, if you no see me, I no see you. If you no see me for this life, where you go dey come so? Ima bere where to? Ayin jare. Hello, my people. Good morning, everybody. What you are teaching them, they teach them how to drink. You will probably come out there and say, my wife pikin go say, that one, yo, God forbid bad thing. Eh? Because when their father go dey look, This Ivie na wayo person o. Eh? Ivie. Na you dey talk this one so, abi na something dey talk through you? What I where Omozo stepchildren? He today you don call am the real name. So you know say no be children. Now you call Omozo the day wey they do Aderiyeke, only way bride price tell me. Now you call am the talk say, "Ama bi wọn, but abi ogo wọn." So you know say this thing dey Omozo, but no matter my whether. Why am I happy now? Ugwagwa, oh, my, oh. So now you observe and say, e dey tell Kevin say, "Awa, awa, awa, awa." You know, now you know. Ah, why be say if we dey quarrel, now we dey tell ourselves the truth? You know, ko better why we are here, ni. Ko better, ma why you go naked to attend one time, man? Them with you. You go just shake head like, "Look at this riffraff. Look at what is teaching my children." Abeg, if you na, can I go where you done? If you voice of guy low, we go value, we go here, here, we go to value. If you, as you see the way voice your today now, kì í má parí no, kì í má pa Canada rí no. This is Canada voice. Canada we wá rí now. Of your own Juliet, go and listen to my video yesterday. Why would I call him? The fact was that it was You see, Anna, your fans now, they come, they tell you now, say, you, Mama, why did you do this? Why did you? Umare mwa igbo mozwo. Oga is a more about what do matter. It's a promise. Eti mo awe o, I can never hear eti mo awe, wari ana wari awe. But you see this particular matter we play. The main reason why I come analyze am be say, me you till learn. You no be baby again. Omozua should be the last person where you go even go comment for platform. Why? Why? Omozua na my mama. Omozua na be wa do to na ni. Ene ko bete die. O wa be wa do to ni we ne make no Omozua mu iroyi. No ya do to. Nínú tọ̀nì abẹ́rẹ́ wa, nínú wa abẹ́rẹ́ wa. Èyí ọmọ àyà ọ̀rẹ́, I dey build house for Lagos till today, àmá yẹ kí n bó wa yìí rìkó. Friday, I think, and on Saturday, I never even knew that na he na I call. Why? That small boy, the way he take come out, I no even know until that last night when he come out, come dey, I say, "What me?" Until Pridi, I am not supporting Ivie. As I've earlier said, it's like you just dey come in. But the hatred wey I get for Omozua, I no get am for Ivie, and that's the truth. I dislike Ivie 100, Omozua 1 million. So now I take dey talk about the man. You know, if I give Omozua 50, I give Ivie 10, 15. If your name, Imo Wanopa. She can come out and still saga me, no problem. Na Ivie wan still saga me, well, I come dey dread. They no matter how we. But you see this particular issue so between him and Omozua. If Ivie no learn with this one, ofo, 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 the pepper the I checked it, I was like, "Oh my God, fuck." E be like say you dey wait for my call. Yo. You have been expecting my call. Well, say, Baba. You think I will stoop low to call a riffraff like you? Oh, riffraff. An illegal immigrant like you? Ah! You will not fit put English together? Ah! If I own now. You will not fit pronounce one word correctly for English language. You this bike rider. Ah! You this son of a bitch. Saga King Star, try to talk to your wife. Saga King Star, the video, how they dey too? I'm mad at you. Before me, I feel correct that time. I think, yeah, Freddy. If you what, you know how many people if you dey cause, man. Oh, I mean, we all that for me. That my sister. That my sister that time before we come quarrel. Oh, that my sister get wetin dey o. Till today, if he ask some kind thing, me go dey imagine myself say, if you are own na. No ma, no ma. Ivie is not supposed to comment. As far as say that Ipakobe saga don finish, you are not supposed to go there again and comment. E no get how the thing wan take sweet you. When you go take, if e too pay you, say e too pay you. Comot there. That's your enemy you are talking about, man. This, you forget this video when you do then when the saga pa. Uwo wa no settle wa ogun agbe wa son gbe wa, and you went there to comment. Why not take advantage of that your comment? Take life for your head. Me go better hate you. Me people wey dey around you hate you. I take go better can like you well. But that video now when you see someone will do now, all the way with 30 better, eh? If you felt love you before like 10, all the way with joy to okay 8. That one don't be a bet mark no wa. Hello. Hello. I go better no police. Hello, latest Okponisan UK. Ubeg video no more wa down now. Watch any. Yeah, Tony-san, watch any. Anyway, we marry. Okay. Marry. Ama. Try no gay, yeah, Tony-san gay. Wa ave marry bivie. Yeah, Tony-san we was we. Yeah, Tony, that one go back my no ata me we. We ma beg we. A video no more wa van. Ata we. A review thing. You know we mu for where, for where, for where. Me I go mu, me I go mu. Yeah, me, God forbid. Even working at time myself when you mu now you mu. Yeah, to this way. Emata. Egbe wa wo me ni vie na. Me ni amu ye wo eh. Ye ko ni san ko ai fiane. Ye ko ni sa una run to Vera Benjamin's page and observe. Okay. E no go watch one wey Ivie TikTok o. Ah, go better no watch that one. The one wey Omozo take talk say Ivie kola ya yagmoyin. News wey come out about this our sister Salubua Bless, Salubua no gbagbe, Ikinoriri Ayere Sharon. Na me blow the news, but Ori set it o. Ya say gbawe Dominic ya ni ya Italy ma. Na me and Asaboro break news. We were not there Italy, mama no sunu odo. Ima we bere wa we artist post eh. Ima na we team, eso na we matter no. But ni mo ebo, ni mo ebo gbe yen ita. Awe ita e ni nyere gbe. Ona mi mi awe. Otin no di ono wa. Ka ladian. Before make it ladian tell me. Isharon. Exactly what they go on so be this one. Wa mi okoko wa ati ororo. Now see why now they call am pink. Una for una to just dey sincere. Now na juju I come dey use for my fans. The very day when I accuse me say I use juju, Mama Miami bless me with 650 euro cash. Cash. Na him make me, na him make me blessing me another moment there. So no one bless you why you no give lovers one word. Wa na ma, wa yokpa wa ma, wa yeva wa ma. Because I come better. Be one reduce my enemy to zero. Okay, no, yeah, na real life they can't be me. But God tell the come better. This is different. What God cannot do does not exist. Esther Imelugane, Emmanuel Kalele Gui. My own star is different. I might be on, you know, Mela wa Facebook. Awa, huh? A man that Njoku come out on social media after drinking to stupor. Who be this? Hello. Hello, Mama G. Hello. Hey, I talk by. Yeah, Baba, no, you Oh, yes, so. Maya wa ma, mama. Okay, cool. Now, if you need be again, go go here. Eti aru yo. You understand? If you need be my sister, today, sorry to say, Gekwe amu so Gekwe amu. It's not because of where wa no ge bagui. Run done in that time. You understand? Aga ban wo bi aban wa wa na ya pe. Sure. We are setting a lag no ya settle. Oge almost one oge ken we character le. Wa we ga settle with the name na who is still coming to disgrace you. He's still coming to give you public disgrace. Egbo ja wo we. Egbo we egbo no roja no a. You understand? Unu gba wa wo e settle. Wa settle wa de pe come back. Wa settle wa. E mo mo wa here. Ọmọ mo wa hin, gbe titi jere platform re nu gbera e. To wa block, wa block e. E TikTok we te je de rio. To wa re TikTok, wa re TikTok wo do. Nu ri do ari sha. E ti je gbe ri sha, my sister, it's not good, eh, ma. Oh, ọmọ no we ya gbe yo platform e. Oh, no we ya gbe yo platform, yo mo e la Facebook. Oh, wo ba, wo ba, wo we o fi. E, wo mo zo ni o kiri gbe no do ajo ja nu every time. No do ajo ja nu e. Kere ya je bi we. Kere. Iya. Eh? Maka we touch. That's why I play. We go talk. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, we conduct over. Oh, yeah, we conduct over Ring Road. 2003. Amos wa ye vie. Oh, ye vie ye ki ye. With 2003. Amos wa ye vie ye ki ye. Yeah, but that better don't be stupid. That better don't be stupid. Oh, my, him might be vie. It's truth have to be told. Ẹgbẹgbẹ siko, ẹgbẹgbẹ siko platform rẹ. Wọ́n ti fi siko apò ní ẹ̀dẹ̀ ọ̀dẹ̀gbẹ̀ dẹ̀ gbogbo rẹ̀. Wọ́n tẹ́lẹ̀ wọ́n wẹ̀ tí wọ́n fi. Ẹni tó gbìnà wá stand ní agbo àwa wọ́n àwọn ẹ̀dọ́ gbàṣẹ̀lú. Ìyàwó ẹ̀ṣẹ̀ ti ṣètò. Let it be. It's not compulsory wà gbọ̀n yẹn. Akínyàlẹ̀ lè ṣètò. No. Not compulsory. Akínyàlẹ̀ tọ́lá ta ẹ̀ gbọ̀n yẹn gbá ẹ̀ ní live video pé àgbá ẹ̀ lọ́kọ̀ gbá ẹ̀ ní. Akínyàlẹ̀ lọ yàwó ni ẹ̀ ní. Ẹ̀yin no chi wa gbọ́ ẹ̀sẹ̀ gẹ́ na yọ ẹnu ba wọn gbọ́n ayé ṣe na. Go kwa godmother Titina. No be arijobo ne ore gbe no de adi. Okay. All the disgrace you wouldn't want to humiliate. Ọkọ mi humiliate ọkọ ni. Just the disgrace àwọn ọkọ no rijobo nu gbẹ ni. Ọna de fún ọna mu gu ẹ. Agbe ga ire. Ọdọ ati orí àwọn gbọ́n ayé ṣe. Yo gbọ́n ayé ṣe na ba wọn de jacket mu gẹ. Ọna ri ọna ri ke boy na. Ine boy na wa ro we no de adi na. E boy na gbe. Be boy ni atu ko ni asa uru do ko ni ko ta we. E pe ja titi nu mu. U ma na mu ne. E pe o we. U ki a, o ki a suru. E boy na ba ana je ba do agbo ko na. Omo le ko si ta ege ni aja ku. Omo le ko si ta ege no ku. Bo ni ye. Iye mi. Abi wa wa se ni omo ni abi wa na bere live video. Iye no ge o o no mu eju wo ma be. I can't imagine. Iye no ge emi no gwa gwe the spirit of jealousy. You never see anything good. No, your boma, oh, only egg my for. Oh, only egg my for. I think that boy na ha ku, my brother. I will see everything. I'm going to ku. And you walk by Rebbe Ruguala. Arabo. E boy na ba you check it. But I know why I said to. I know I'm Ruguala moto. I know what I think you want to be. I think my husband I said to. Oh. E get pa. Ati ti mo ni ati ebe, na mi wa ti ebe, mi ati ebe ati bo. E ti ara ho keke mi ye. Kakabo. E yo ni se ke pa na bi mi ari e. Orphanage home. Mi ati e, orphanage home. Aha je bo. Ona mi ati ti fi one chance. Iye ti ade ti ya settle ne. Omo ti ti ye fe problem. O ile ni ya settle ne. Omo ti ti fi problem. Iye vi egbe e ni ati ti ga mi e, girlfriend ye. No America, yo ga mi e go. Ni gbe ga mi e godmother ti ti ye wo. E bo na ma gitare. Bere e. O da ka gbon. O da in life. O se e ma no go must E me blame e yen no teni ni. Because and if you sit down to watch Omozuo, you are just fooling yourself. That is the truth. We no that my brother. We no that. It's just very simple. This boy, you can't work with him. You can't go with him. At all. When you go with him, you are in big problem. Exactly. The problem no kwaji. Big one. Why? E boy na only a come throw away. Then we go live video na bana. I want my matter ni dojo forget. Thank you. Who want respect who dojo. But we got here. Oh, ni e we mo ese. O ba ni ya. O ni o se problem ni ya la titi na. Yes na. No na igbo yere na. No mana ifo. Ogba bi ni wa gba jù lọ da titi na ya hin ni egbe. Forget the matter of egbe wo to egbe wo. Owo wo go ha mi yen, i ga titi ya collect bribe ni bi jeke. Just like that. But wo ha me boy like ni boy na na sa ga ru wa like na igbo ma ni ke egbo. Wo ti ati ti le live video si gba ha bi gba ni. Ni boy na ti ati ti o respect o the live video ni yo. Odo yo. Odo yo bete boy na e ati ti ga ti boy na bi ni yen ni e boy na ba ku e. E ku several times. O ni o do mo ati ti we. Since we da mi yen se ti mi ya da nu e. Enyogba. Enyogba. Atiti na we ya we godfather. Eh? Atiti na we ya we godfather. My brother, ige dani, e dani. Ege no ge pa je be ni ati na re. Why go call it? Do my call it fine. Problem you know. Why you measure a platform? Make you see call it. You can't. Eri owe wola koko. The same thing. Agwa gbiyan ya gbiyan ya ese ye do afi gbiyan ese. Mo ese o do ato re. Go won na won sa lo ko wa mu jo hu. Eni onu won ma ko ma ever. It just the laugh for that woman head. Can you imagine? Okay, mo na pa. Agwa titi borrow ego. Atiti borrow, atiti is paying back. O won ju mo ta atiti pay ni ene. If boy na be ta don pisi. Atiti pay nene. O pay nene. O ma understand. When I na mo wa gbe go se wo. Ọdún wa fi ẹrẹ dẹrẹ o, wa dán mi ẹ ò rí ẹdùn, ọdún wa.